Pedas gila okay mi maggi pedas gila uhh jadi aku beli siti aja lah laban aku jarang makai tu pedas lah kan uhh jadi uhh baka kita menda beli tu lah aku udah prepare semua udah rebus semua tapi aku beda masuk ke rempah semua. Okey nyadi kitai masuk ke rempah tu perencah iya. Aaa semua aku angka video tu laban aku aaa bera nemu lah ka video nama jadi aku just randomly aku meli maggi tu deh ba kedai aku meli maggi tu mi pedas gila tu ba kedai aku pun enda nemu ngaga video nama aaa laban agi busy lah mai gawai ditu bala temuai datai semua lah kan ka sedia prepare semua lah ti rempa semua nya lah kan jadi aku aaa untuk masa tu aku bisi masa masa lapang mimit aaa jadi aku ngaga video lah makai mi pedas gila tu. Hari ke nadai video daripada kita jadi aku ka aaa menghiburkan kita semua lah okay. Okay semua kita aaa kita ngasai mi tu. Lama aku udah enda makai mi tu last aku makai mi tu bulan 12 taun nya kemarin lah. Okay kita meda baka ni. Okay kita cuba lah. Ku makai tu tanpa ngena ai, tanpa ngena ai okey. Jadi ku challenge ku empu lah lebuh ngirup ai lah. Enti kita ke ngasuh ku challenge makai dua ka ti iti ka ulih ja komen ba baruh ja. Ataupun kita ngasuh aku makai mi maggi pedas gila dua kali lipat. Ulih ja da ju ku kan cuba lah. Tuai rumah udah begerak Lasu kitai beranchau tinggai Niki pengabang niki Rumah gawai Selamat nyambut Ari gawai ngagai semua Ngajih ke sama gerai Gayu guru nguan menua Asai bisi pedas. Rami kitai rami Taun udah betukar ganti Malam 31 kitai ngirup ai pengayu. Meh kita nyuap iya asai iya pedas meh kita udah ngentu makai iya iya bisi pedas ba mulut. Nya lah iya start start mula pedas. Mayuh macam main ti bantai Serimbai enggau ari gawai Pekit ngajat enggau bata tali Ngambi gawai betambah rami. Mimit da agi tinggal. Okay, semua dah habis. Aku jujur agi kita lah kai ke pula semua. Sigi datang pedas lah. Sebab aku jarang makan pedas. Okay semua, aku bedau ngiru ai semua. Enda perlu okay, uh, uh, sampai tu aja lah video kita untuk sehari tu. Ada lupa subscribe, like, and share video aku tu. And harap ke sokong aku selalu au. Nah, boleh bercakap lagi dah. Okay, jadi lah aku kena sabar ngiru ai. Okay, bye. Okey semua lupa aku ke maneh uhh minta ampun enti suara aku nentu ninga enti suara aku enda jelas laban uhh orang sepiak rumah pun karaoke kan biasa lah hari gawai uhh okey lah ngaja ari video aku uhh harap kita sampai support video aku lah laban ngambi aku ulih ngaga video aku manah agi dudi hari ila okey nya ja thank you. Lupa aku ke mandai selamat gawai semua. Okey selamat gawai semua guru guru kena nyamai enggau kita semua uhh baka ni gawai kita taun tu okay rami ke enda biasa lah kami ditu pun enda lah madai rami semua biasa aja laban uhh ditu enda ulih lah nama tu enda ulih mayuh orang lah nyambut gawai atau lebih ari 20 iko kan uhh berumah panjai ke nya sama mega uhh orang ke diau bebandar bala anak bala ipar nya meh enda ulih pulai ke rumah panjai maging jadi asai sunyi lah rumah panjai tu taun tu enda amat lah uhh nya meh penusah kitai ke penda kitai uhh sigi terima aja lah uhh ngarap ke taun-taun ke bukai ila uhh ngarap kitai sampai rami belama lah kan uhh. Ngaja lah hari aku hari tadi aku nyebut last hari tadi last hari tadi last mulut aku ke nyebut utai wah nama tu udah mayuh bisi utai ke disebut jadi aku sebut diatu lah. Ah okay lah nya nya ari bisi aku thank you.